Bo lama 1995 sal si chwngno lama maya, CPM amol chwngno maya, BJP phaibo chwng maya kho, tabuk lama dirgo din chwng nije nije se gram bo chwng 40 poribar ma joi khokba khokchi khe thungwi bo lama no chwng thelaio. Hinkhe thelaiye cheharo school thang nango, mai keha sa sung pho nango, chwng bodino cycle, bicycle wng pho lai soknai nango, sob kisu chwngle bo lama le nang tongmani dorkar, sorkar vote ni swkang khe bo vote sai phainai, chwngno gona khenai, guino khenai, vote paithang khe bo chwngno keha pho naiya. David Murasing pho chini bo ADC election salo chwngno jai khe saha bo. E rinai, jepho angno jephar khe khedi, ake chwngno angno jepho vote ridi, ake ridi hinwi para pura jething jaga pho David ni pho chwng thango, David ni pho thango, purbe MLA bo Premod Reang bini jaga pho chwng thango, ake wng tongbo chwngno lama tongha pho maya, current pho maya, twi pho maya, chwng moha bo kwrwi Anganwadi ward tat moha bo kwrwi chwngno blom singye tom chwngha. Bini jaga thangya, ubo Monu Bazar laisa salka thangkhe joto blong jaga bo thangdi, pa jaga lama bo tongnai, current bo tongnai, lama bo tongnai, twi bo tongnai. Chwng khe pa osubidar, chwng khe bini slai ye ksung khe tola o. Chwngno lama bo kwrwi blong mukhra khe ma tong tongmi bo nang sorkar ma khe nai chwngno sa sahajyo khe di, chwngno sa naiga di, chini lama bo kwrwi nai di ya ki ro 5500 taka thango, ang nije rang rio, ang nije thejabo lama le nang tongmo ba. Chwng pho borok dike hiya nai ba nang tongmo ba lama nang ni hiya. E akhe se rang pho mangna thangja ta uchit thang na kha. Sorkar chwngno sa sahajyo khe di, aing kok la sa no nang chwngno sa naiga di. Bo lama 1995 sal si chwngno lama maya, CPM amol chwngno maya, BJP phaibo chwng maya kho, tabuk lama dirgo din chwng nije nije se gram bo chwng 40 poribar ma joi khokba khokchi khe thungwi bo lama no chwng thelaio. Hinkhe thelaiye cheharo school thang nango, mai keha sa sung pho nango, chwng bodino cycle, bicycle wng pho lai soknai nango, sob kisu chwngle bo lama le nang tongmani dorkar, sorkar vote ni swkang khe bo vote sai phainai, chwngno gona khenai, guino khenai, vote paithang khe bo chwngno keha pho naiya. David Murasing pho chini bo ADC election salo chwngno jai khe saha bo. E rinai, jepho angno jephar khe khedi, ake chwngno angno jepho vote ridi, ake ridi hinwi para pura jething jaga pho David ni pho chwng thango, David ni pho thango, purbe MLA bo Premod Reang bini jaga pho chwng thango, ake wng tongbo chwngno lama tongha pho maya, current pho maya, twi pho maya, chwng moha bo kwrwi Anganwadi ward tat moha bo kwrwi chwngno blom singye tom chwngha. Bini jaga thangya, ubo Monu Bazar laisa salka thangkhe joto blong jaga pho thangdi, pa jaga lama pho tongnai, current pho tongnai, lama pho tongnai, twi pho tongnai. Chwng khe pa osubidar, chwng khe bini slai ye ksung khe tola o. Chwngno lama pho kwrwi blong mukhra khe ma tong tongmi bo nang sorkar ma khe nai chwngno sa sahajyo khe di, chwngno sa naiga di, chini lama pho kwrwi nai di ya ki ro 5500 taka thango, ang nije rang rio, ang nije thejabo lama le nang tongmo ba. Chwng pho borok dike hiya nai ba nang tongmo ba lama nang ni hiya. E akhe se rang pho mangna thangja ta uchit thang na kha. Sorkar chwngno sa sahajyo khe di, aing kok la sa no nang chwngno sa naiga di. Bo lama 1995 sal si chwngno lama maya, CPM amol chwngno maya, BJP phai pho chwng maya kho, tabuk lama dirgo din chwng nije nije se gram bo chwng 40 poribar ma joi khokba khokchi khe thungwe bo lama no chwng thelaio. Hinkhe thelaiye cheharok school thang nango, mai keha sa sung pho nango, chwng bodino cycle, bicycle wng pho lai soknai nango, sob kisu chwng le bo lama le nang tongmani dorkar, sorkar vote ni swkang khe bo vote sai phainai, chwngno gona khenai, guino khenai, vote paithang khe bo chwngno keha pho naiya. David Murasing pho chini bo ADC election salo chwngno jai khe saha bo. Rinai, jepho angno jephar khe khedi, ake chwngno angno jepho vote ridi, ake ridi hinwi para pura jething jaga bo David ni bo chwng thango, David ni bo thango, purbe MLA bo Premod Reang, bini jaga bo chwng thango, ake wng tongo chwngno lama tongma pho maya, current pho maya, twi pho maya, chwng muha bukrwi Anganwadi ward tat muha bukrwi chwngno blong singye tong chwngha. Bini jaga thangya, ubo Monu Bazar laisa salka thangkhe joto blong jaga bo thangdi, pa jaga lama bo tongnai, current bo tongnai, lama bo tongnai, twi bo tongnai. Chwng khe pa osubidar, chwng khe bini ya, bini slai eksu khe tolao. Chwngno lama bo kwrwi blong mukhra khe ma tong tongmi bo nang sorkar ma khe nai chwngno, chwngno sa sahajyo khe di, chwngno sa naiga di, chini lama bo kwrwi nai di ya ki ro 5500 taka thango, ang nije rang rio, ang nije thejabo lama le nang tongmo ba. Chwng pho brok dike hiya nai ba nang tongmo ba lama nang ni hiya. Akhe se rang pho mangna thangja ta uchit thang naga sorkar chwngno sa sahajyo khe di, ain kok la asa no nang chwngno sa naiga di. Bo lama 1995 sal si chwngno lama maya, CPM amol chwngno maya, BJP phai pho chwng maya kho, tabuk lama dirgo din chwng nije nije se gram bo chwng 40 poribar ma joi khokba khokchi khe thungwe bo lama no chwng thelaio. Hinkhe thelaiye cheharok school thang nango, mai keha sa sung pho nango, chwng bodino cycle, bicycle wng pho lai soknai nango, sob kisu chwng le bo lama le nang tongmani dorkar, sorkar vote ni swkang khe bo vote sai phainai, chwngno gona khenai, guino khenai, vote paithang khe bo chwngno keha pho naiya. David Murasing pho chini bo ADC election salo chwngno jai khe saha bo. Rinai, jepho angno jephar khe khedi, ake chwngno angno jepho vote ridi, ake ridi hinwi para pura jething jaga bo David ni bo chwng thango, David ni bo thango, purbe MLA bo Premod Reang, bini jaga bo chwng thango, ake wng tongo chwngno lama tongma pho maya, current pho maya, twi pho maya, chwng muha bukrwi Anganwadi ward tat muha bukrwi chwngno blong singye tong chwngha. Bini jaga thangya, ubo Monu Bazar laisa salka thangkhe joto blong jaga bo thangdi, pa jaga lama bo tongnai, current bo tongnai, lama bo tongnai, twi bo tongnai. Chwng khe pa osubidar, chwng khe bini ya, bini slai eksu khe tolao. Chwngno lama bo kwrwi blong mukhra khe ma tong tongmi bo nang sorkar ma khe nai chwngno, chwngno sa sahajyo khe di, chwngno sa naiga di, chini lama bo kwrwi nai di ya ki ro 5500 taka thango, ang nije rang rio, ang nije thejabo lama le nang tongmo ba. Chwng pho brok dike hiya nai ba nang tongmo ba lama nang ni hiya. Akhe se rang pho mangna thangja ta uchit thang naga sorkar chwngno sa sahajyo khe di, ain kok la asa no nang chwngno sa naiga di. Bo lama 1995 sal si chwngno lama maya, CPM amol chini maya, BJP phaibo chwng maya kho, tabuk lama dirgo din chwng nije nije se gram bo chwng 40 poribar ma joi khokba khokchi khe thongwe bo lama no chwng thelaio. Hinkhe thelaiye cheharo school thang nango, mai keha sa sum pho nango, chwng bodino cycle, bicycle wng pho lai soknai nango, sob kisu chwngle bo lama le nang tongmani dorkar, sorkar vote ni swkang khe bo vote sai phainai, chwngno gona khenai, guino khenai, vote paithang khe bo chwngno keha pho naiya. David Murasing pho chini bo ADC election salo chwngno jai khe saha bo. Rinai, jepho angno jephar khe khedi, akhe chwngno angno jepho vote ridi, akhe ridi hwnwi para pura jething jaga pho David ni pho chwng thango, David ni pho thango, purbe MLA bo Premod Reang, bini jaga pho chwng thango, akhe wng tongbo chwngno lama tongha pho maya, current pho maya, twi pho maya, chwng moha bo kwrwi Anganwadi ward tat moha bo kwrwi chwngno blong singye tong chwngha. Bini jaga thang ya, ubo Monu Bazar laisa salka thang khe joto blong jaga bo thang di, pa jaga lama bo tongnai, current bo tongnai, lama bo tongnai, twi bo tongnai. Chwng khe pa osubidar, chwng khe bini ya, bini slai ye su khe tola o. Chwngno lama bo kwrwi blong mukhra khe ma tong tongmi bo nang sorkar ma khe nai chwngno sa sahajyo khe di, chwngno sa naiga di, chini lama bo kwrwi nai di ya chi ro 5500 taka thango, ang nije rang rio, ang nije thejabo lama le nang tongmo ba. Chwng pho borok dike hiya nai ba nang tongmo ba lama nang ni hiya. E akhe se rang pho mangna thangja ta uchit thang nangkha. Sorkar chwngno sa sahajyo khe di, ain kokla asa no nang chwngno sa naiga di.